arkadaşlar, bugün bazı kadının sesli video çekildi, onu göstereceğim arkadaşlar. Ben kulaklıkla mikrofonla çekiyorum, onu göstereceğim. Arkadaşlar burada ayarlara tıklıyoruz. Burada bunun iki tanesi seçili olması lazımdı. Ayarlardan arkadaşlar bu ikisi zaten seçili olması lazım, bilmiyorum. Bu kulaklıkla mikrofon için gösteriyor. Mikrofon Realtek Big Differential Audio tıklayacağız. Burada da devre dışı öneriler yapıyoruz. Bu tamam arkadaşlar. Videoyu da burada durdurabilirsiniz. Burada ekran resmi, burada da çektiğiniz videoları gösteriyor arkadaşlar. Burada genelde bunlar seçilecek. Görüntü şu. Buna da gerek yok arkadaşlar. Videoda burada da webcam kapsamına ekle fare tıklama efekti var arkadaşlar. Bunu o fareye tıkladığınız bir fareyi göstermiyor, sadece yuvarlak bir şey oluyor. Webcam'da arkadaşlar resminizi gösteriyor. Kameranız lazım. Ama mikrofonda bunları seçersiniz arkadaşlar. Ve logo, efektler, seçenekler. Efektler arkadaşlar, bu fare efekti var ya, o arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Size göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Nerede o? Yok arkadaşlar, fare efekti. Sağ tıklama rengi bu. Yeşil yapalım. Tamam diyelim. Burada çıkalım arkadaşlar. Fare tıklama efekti. Fare göster. Hadi kal. Bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler. Anlamadıysanız yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Ben size yardımcı olurum. Yorumlarda da söyleyin. İsterseniz ikinci serisine geçebilirim.